פיין, איז אונז גיימער, ס'איז פרשת כי תשא, אין פרשת כי תשא איז זייער overwhelming. אונז גיימער אנרירן א קליינע חלק פון פרשת כי תשא, און ס'איז דא שאלות וואס זענען גרויס און ברייט און טיף, און we're barely gonna scratch the surface, און אונזער מנהג איז אז כידוע אז אונז ווארפן מיר אלעס אראפ אויף די floor און דאן מוז מען אלעס אויפהייבן אליין. יעצט דאס איז איז בעצם דא צוויי חלקים, ס'איז דא איין סוגיא וואס מ'דארף אדורכטון, און נאכדעם איז דא פסוקים וואס מ'דארף פשוט קענען ליינען עברי טייטש, ס'איז צוויי אנדערע ענינים לכאורה. די סוגיא וואס מ'דארף אדורך טון בעצם איז וואס דאס די עגל, און און פארשטייט זיך די עגל איז א central stain אויף כלל ישראל'ס resume, ס'איז א זאך וואס גייט קיינמאל נישט אוועק, אונז האמיר guilt דערפון, און אונז האמיר עונשים דערפון, און ס'איז זייער א central חטא וואס כלל ישראל איז נכשל געווארן אין, עס קומט כסדר ארויף. אין תנך שוין, און אין און פארשטייט זיך אין חזל. so דאס דארף מען פארשטיין. פשוט פארשטיין וואס איז דארט געשען. דאס איז נקודה number one. די צווייטע חלק דארף מען פשוט ליינען די פסוקים פון משה רבינו'ס conversations מיט די אייבערשטער. ס' sound ענדליך צו די end פון די מגילה. שטייט די זעלבע זאך 300 מאל. וואס האט מען גערעדט פריער, וואס האט מען גערעדט באלד, און ס'זעט אויס ווי ער זאגט איבער די זעלבע זאך און באקומט די זעלבע תירוצים אנדערע תירוצים, ס'איז פשוט מען דארף, איך ווייס אפילו נישט אויב מען גייט עס ווען מען גייט עס ליינען צו עס זאל זיין אפילו איין חידוש, plain איך וויל ליינען די פסוקים, ווי לאנג ס'גייט נעמען, די שיעור קען נעמען anywhere פון 10 מינוט און דריי פיר שעה, so איך וועל נישט זיין באליידיגט אויב איינער גייט ארויס, און איך וויל פשוט עס, אבער ס'איז זייער easy, מ'זאל נישט מיינען אז דא דא עפעס א קיין exhaustive דאס, ס'איז א בחינה פון אידך פרישא זיל גמור. איז מ'דארף מיר אנהייבן אין פרק ל"א די לעצטע פסוק. ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלהים. so משה רבינו, מ'דארף דא געדענקן ווי מ'שטייט. משה רבינו איז ארויף נאך מתן תורה. נאך מתן תורה איז געווען א מעמד ווען מען גייט לערנען ווי די רמבן ווי די אימאי איז נאך מתן תורה געווען א א מעמד כריתת ברית צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל, און משה רבינו איז ארויף געגאנגען נעמען די לוחות, און ער איז געווען דארט פערציג טעג, און דארט האט אים די אייבערשטער געזאגט וועגן די משכן, פרשת תרומה תצוה. און כי תשא בזה. און די אייבערשטער האט דארט שטארק ארומגערעדט די ענין פון די משכן, און ווי די רמבן איז מאריך אז די די point פון די משכן איז אז די אז מען האט יעצט געענדיגט מתן תורה, און צו מתן תורה איז אראפגעקומען השראת השכינה, א גילוי אלוקית, און די גילוי אלוקית איז בעצם די גאנצע כוונה פון יציאת מצרים, אז די אייבערשטער זאל שוכן זיין אין כלל ישראל, איז. יעצט איז משה רבינו ארויפגעגאנגען, די אייבערשטער זאגט אים די ענין פון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אז ס'גייט זיין א המשך, ס'גייט זיין א אוהל מועד, ונועדתי לך שם על הכפורת בין שני הכרובים, אז מ'גייט ווייטער רעדן, מ'גייט ווייטער געבן מצוות, ס'גייט ווייטער זיין התגלות השכינה, און דאס איז בעצם די גאנצע ענין פון פרשת תרומה תצוה. בזה. יעצט איז מען פערציג טעג, יא, פערציג טעג פערציג נעכט נאך מתן תורה, און משה רבינו באקומט די לוחות, און מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט, יא, מ'גייט אראפקומען מיט די לוחות, און די לוח, די לוחות זענען מורא'דיג, זענען כתובים באצבע אלהים, און אונז האבן, וויאזוי הייסט די לוחות? לוחות העדות, לוחות אבן, און בעצם, און ווי ס'איז, ווי מ'האט שוין מאריך געווען אז ס'איז לוחות הברית. וואס איז די idea דערפון? די idea דערפון איז אז ס'איז די כתובה so to speak, אזוי ווי חזל רופן עס אן, ס'איז די קאנטראקט צווישן די terms און conditions צווישן וואס וואס cement די relationship צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל, און דאס גייט כלל ישראל מיטטראגן מיט זיך און בויען א משכן פאר דעם און ארום דעם. יעצט, כ'האב געטראכט בשעת איך האב עס געלערנט אז באלד, יעצט מ'וועט זען די לוחות איז תופס א שטארקע מקום דא. די מעשה הייבט זיך אן מיט די לוחות, און אין די most דראמאטישע חלק פון די מעשה, משה רבינו face to face מיט די עגל, די איז דא אן effect אויף די לוחות, און די מעשה ענדיגט זיך ווידער מיט די לוחות, יא מיט די לוחות שניות. so אונז דארף מען follow ען די לוחות. די לוחות איז איינע פון איינע פון די זאכן וואס מען דארף דא follow ען אין די מעשה. פיין. איז אזוי. איז דא דא לוחות. יעצט. ויתן אל משה ככלותו, יעצט וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, דא דארף מען משים לב זיין צו יעדע ווארט, so די עולם האט געזען אז משה רבינו איז שפעט, ויקהל העם אל אהרן, די עולם איז געקומען צו אהרן, ויאמרו אליו קום, שטיי אויף, meaning זיי active, עשה לנו אלהים, מאך אונז א אלהים, אשר ילכו לפנינו וואס זאל גיין פאר אונז, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, ווייל דעם משה וואס האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, לא ידענו מה היה לו. okay, לאמיר ליינען נאך צוויי פסוקים. ויאמר אליהם אהרן, פרק נ ו, נעמטס אראפ די זהב פון די בניכם ובנותיכם ונשיכם, ויתפרקו כל העם, ויביאו אל אהרן, ויקחו מידם ויצר אותו בחרט, און ער האט עס, ער האט עס אויסגעצירט professionally, ויעשהו עגל מסכה און איז געמאכט א עגל מסכה געגאסן פון גאלד, ויאמרו, און זיי האבן געזאגט, אלה די זענען אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. okay. וירא אהרן ויבן מזבח לפניו. ויקרא אהרן ויאמר חג לה' מחר. וישכימו ממחרת ויעלו עולות ויגישו שלמים וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק. okay. וואס איז דא געשען? so, מ'דארף דאך אויס, מ'דארף דאך פארשטיין וואס איז דא געשען. כלל ישראל איז דא פערציג טעג נאך מתן תורה, פערציג טעג נאכדעם וואס די אייבערשטער האט געזאגט אנכי ה' אלהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלהים אחרים, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, פיין, און אויב דאס איז נישט גענוג געווען, איז נאך מתן תורה, אתם ראיתם כי נשמע ודברתי עמכם, אלהי כסף אלהי זהב לא תעשה לי. יא? מ'איז עטליכע טעג נאכדעם. יעצט וואס געשעט? כלל ישראל מאכט א עגל. וואס איז די עגל? וואס האבן זיי געוואלט? יעצט, ס'דא דא אפאר אפאר נקודות וואס מ'גייט דא דארפן מסביר זיין לפי any מהלך וואס מ'גייט דא זאגן, right? ווי קען זיין כלל ישראל טוט אזא זאך? יא, מיר איז א basic שאלה, ווי קען זיין כלל ישראל אפאר טעג נאכדעם וואס זיי האבן געזען גם בך יאמינו לעולם האמינו בשם משה עבדו, און קומען זיי צו צו אזא מצב? דאס איז א plain ע שאלה וואס מען דארף פרעגן, כ'מיין עס איז עפעס וואס אונז טראכטן אונז וואלטן קיינמאל נישט געטון. דאס איז שאלה number one. שאלה number two איז אהרן. וואס איז די מעשה דא? יעצט אהרן איז נישט קיין plain ע מענטש. אהרן איז א נביא, דאס ווייסן מיר אונז פון פרשת שמות, וואס? פרשת שמות אויך, און פון פרשת דארפסט נישט לויפן ביז בלעז, פרשת שמיני, וידבר ה' אל אהרן לאמור, יא, וידבר ה' אל משה ואל אהרן, אהרן איז א נביא, וואס? נגלה, זייער שיין, פיין, okay, זייער שיין, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אהרן הכהן איז א נביא, יעצט ווי קומט עס צו? יעצט דאס איז שאלה number one, וואס האט ער געוואלט? און מען קען דא פרעגן און פרעגן און פרעגן און פרעגן. יעצט רשי, און אזוי איז מבואר לכאורה אין חזל, לאמיר זעהן רשי, רשי זאגט, אשר ילכו לפנינו, אלהות הרבה הביאו להם, זיי האבן געוואלט אסאך אלהות, יא, וואס זאגן, וואס זאגן זיי? עשה לנו אלהים אשר ילכו לפנינו, וואס הייסט אשר ילכו? אשר ילכו מיינט אז אונז וויל מער א plurality, אונז וויל מער פארשידענס, variety, right? מען וויל, ס'איז עבודה זרה כפשוטו. יא, דאס איז די, דאס איז די ענין פון די עגל. plain, זיי האבן געוואלט אלהות הרבה הביאו להם. און שפעטער רשי זאגט לצחק, איז בעצם צו א גמרא, וואס זאגט רשי? לצחק גילוי עריות, שפיכות דמים, און ווי זאגט ער עבודה זרה? so גילוי עריות שפיכות דמים, איך מיין שטייט עבודה זרה אויך. עבודה זרה, ניין, ס'דא, איך רעד ס'דא אפאר רשי'ס ווי איך האב דא געזעהן אז רשי איז מתייחס צו דעם, אזוי ווי אין חזל, אז ס'איז ממש עבודה זרה. פיין. יעצט. נישט נאר צו replace ן משה. אה, so די פראבלעם איז אז אויב ס'איז עבודה זרה איז עס שלא ממין הטענה, right? מיינונג אזוי. so די פשט איז ווי ס'זעט דא אויס און אזוי שטייט אין תהלים וימירו כבודם בתבנית שור אוכל עשב. וואס מיינט כבודם? כבודם איז לכאורה די אייבערשטער, אז כלל ישראל האט וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. אז זיי האבן ממיר געווען, זיי האבן פארטוישט, זיי האבן אויפגעטוישט די אייבערשטער מיט א תבנית שור אוכל עשב. דא, א עגל איז א שור אוכל עשב, וואס איז א עגל? אזוי שטייט אין תהלים. יא, איין מינוט, יא אבער תהלים איז דאך א פירוש אויף די תורה, יא ווען תהלים פארציילט דיך די מעשה פון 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 די עגל, גיבט ער דיך א פירוש אויף וויאזוי ער לערנט אפ די עגל, יא, איז פשט איז תהלים האט עס אזוי אפגעלערנט, אז דא רעדט מען פון ממש א ענין פון עבודה זרה. עשה לנו אלהים. פיין, יעצט אלה אלהיך ישראל שצריכים so perspective number one איז אז כלל ישראל האט דא געמאכט עבודה זרה כפשוטו, זיי האבן געמאכט עבודה זרה. אלהות הרבה עוו להם, וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב, זיי זענען נכשל געווארן עבודה זרה. יעצט, אויב זיי זענען נכשל געווארן עבודה זרה, דארף מען פרעגן אפאר שאלות. ערשטנס, ס'איז נישט ממין הטענה. ווייל זיי זאגן אזוי, וירא העם כי בושש משה, איז, איז, מ'זאגט אזוי, כלל ישראל זוכט נישט צו דינען די עבודה זרה, זיי זעען אז בושש משה, וועגן דעם קומען זיי צו זיי און זאגן אזוי, זה משה שעלינו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו. און וועגן דעם קום עשה לנו אלהים. וואס האט איינס מיטן צווייטן? משה רבינו האט זייער א specific job, איז אויב משה רבינו איז נישט דא, איז נעם איינער זאל טון זיין דזשאב. און פארוואס נעמסטו איינער וואס זאל וואס completely replace די סיסטעם? ס'איז נישט פשט ער replace ט משה רבינו. סתם ווי זיי האבן געמיינט אז דאס איז וואס משה איז. אה. פיין. so. איין מינוט. so so לאמיר דא so so again אויב מען גייט זאגן אז די עגל איז עבודה זרה איז דאס איז problem number one וואס מען דארף דא פרעגן. לכאורה וואס האט עס צו טון מיט משה? מיט מיט דאס און דאס. די צווייטע זאך איז ווי קען זיין אהרן מאכט עבודה זרה? וויפיל אידן האבן זיך מוסר נפש געווען נישט צו דינען עבודה זרה אין אלע דורות? און אהרן הכהן, און דאס שרייט אבן עזרא אויף רשי, אז אהרן הכהן האט געזען אז חור, מ'האט געהארגעט חור האט ער געמאכט, זאגט ער, וויפיל אידן האבן זיך מוסר נפש געווען און זיי האבן זיך נישט דערשראקן ווען מ'האט געהארגעט א צווייטע איד? אה, מסכים. די גמרא זאגט א אנדערע רעיון, דאס בין איך מסכים. אבן עזרא'ס קשיא איז נישט שווער אויף די גמרא, ס'איז שווער אויף רשי. יעצט, איז פשט אזוי. וואס? איך פארשטיי, אבער רשי רעדט נישט אויס די גאנצע גמרא. יעצט, יעצט אזוי. יעצט, again, אויב די עגל איז עבודה זרה, כלל ישראל איז דא נכשל געווארן עבודה זרה, איז וויאזוי קענען זיי בכלל, וואס איז אויך וואס איז מין משוגעת, ס'איז גובל אויף טיפשות, צו זאגן אלה אלהיך אשר הוציאך ממצרים אויף א זאך וואס דו האסט אליין געמאכט פון דיין אייגענע נאז רינגלעך, יא? מין דו האסט עס יעצט געמאכט פינף מינוט צוריק, וואס זאגסטו אלה אלהיך אשר הוציאך ממצרים? פיין. יעצט. יעצט איז דא פארשידענע מהלכים ווי אזוי בעצם מען קען זיך עצה געבן מיט דעם, און לעולם יא גיין מיט די מהלך אז ס'איז עבודה זרה, און די אמת איז אז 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 אין די פסוקים אליין איז דא א שטארקע משמעות עבודה זרה, חוץ פון די פסוק אין תהלים פון וימירו כבודם בתבנית שור אוכל עשב, ווען משה רבינו זאגט איבער דעם ווען משה רבינו גייט ארויף צו די אייבערשטער אנא חטא העם הזה און ער האט געמאכט אלהי זהב, אלהי זהב איז משמע עבודה זרה. יא, אלהי כסף ואלהי זהב לא תעשה לי, אלהי כסף ואלהי זהב איז עבודה זרה. איז פשט איז משה רבינו אליין איז זאגט אז אזוי זאגט ווי רשי, יא, אז בעצם אז כלל ישראל איז דא נכשל געווארן עבודה זרה, און די אמת איז, ס'מוז זיין אז ס'עבודה זרה, ווייל otherwise איז די אייבערשטער'ס reaction איז נישט אינגאנצן justified. וואס איז די אייבערשטער'ס reaction צו די עגל? that's it, געענדיגט מיט די גאנצע מוסדות, איך מעק עס אויס. יא, וואס איז די נעקסטע פסוק נאך די נאך די מעשה? וידבר ה' משה לאמור, סורו והשתחוו לו, ויאמר ה' אל משה, קשה עורף, הניחה לי ויחר אפי בם ואכלם ואעש כל הגדול, ואכלם. יעצט וואס מיינט ואכלם איז justified אז אויב זיי האבן געדינט עבודה זרה, איז דעמאלטס האב איך, איך קען, איך קען נישט מיט אזעלכע מענטשן, מען קען נישט, מען קען גארנישט טון מיט אזעלכע מענטשן, מענטשן וואס זענען, וואס, וואס, ווי די גמרא זאגט אין גיטין, עד שהמלך במסיבה נודע נשא ריחו, אז אין עליבה קלה שמזנה תחת חיפושה. יא, מען איז דארט אין סיני, משה רבינו איז אין הימל, און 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 עליבה קלה שמזנה תחת חיפושה. ס'איז ס'איז אין לך. יא, ס'איז ממש, ס'איז, ס'איז, ס'איז אויף א מורא'דיגע שווערע אופן. און ס'איז נאך מער, די עלובה כלה גייט נאך ווייטער. ווייל די פראבלעם איז געווען אז משה רבינו איז נישט דארט. ווי איז משה רבינו? משה רבינו איז אין הימל נעמען די לוחות. so די imagery אז משה רבינו נעמט דא די לוחות צו מאכן די relationship, צו cement ן די relationship מיט די אייבערשטער מיט מיט כלל ישראל. איך האב זייער א פראסטע משל פאר דעם. ס'איז אזוי ווי, ס'איז דא א גבול ווי פראסט מ'קען זאגן. okay, איך ווייס נישט. ניין, so די אמת איז, מ'מעג דא זאגן פראסטע משלים, אבער זעסט דאך, א כלה שמזנה תחת חופתה איז גאנץ א פראסטע משל, יא? אבער, אבער, יא, פיין. okay, ווען די גמרא וואלט געזאגט וואלט איך עס געקענט איבערזאגן, אבער איך וויל נישט גיין ווייטער. אבער מ'קען גיין ווייטער, אבער איך וויל נישט, איך וויל נישט גיין ווייטער. יעצט, so לאמיר פארשטיין. דא דא א, דא דא א ענין פון לכאורה, יא, די אמת איז פון די גמרא אליין זעסטו אז ס'איז א שטיק עבודה זרה, יא? דאס איז די idea. עלובה כלה שמזנה תחת חופתה, דאס איז עבודה זרה. יא, דאס איז די ענין אז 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 זי איז מזנה, דאס מיינט אז כלל ישראל, אזוי ווי אין גאנץ תנך, עבודה זרה איז זנות. יא, דאס איז אין גאנץ תנך. עקבי, יא, די משל וואס וואס יעדע נביא נוצט פאר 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 די ענין פון עבודה זרה איז זנות. און די תורה אליין, זנו, יא, דארט, וקם העם הזה וזנו, אחרי למחר. right? דאס איז די ענין. so, פיין. so יעצט, based אויב דא איז דא א ענין פון עבודה זרה, און האבן מיר געזאגט, האבן מיר געשמועסט אז מען דארף פארשטיין צוויי זאכן, ערשטנס וויאזוי אהרן האט געקענט טון אזא זאך, און צווייטנס וויאזוי האט כלל ישראל געקענט טון אזא זאך. so, so מ'גייט זאגן אזוי, so ס'איז דא, ס'איז דא אפאר, ס'איז דא אפאר מהלכים. יעצט, אויב מ'וויל פארשטיין כלל ישראל, איז אין כלל ישראל בעצם קען מען אייביג identify ען פארשידענע חברה אין די population. יא, כלל ישראל איז נישט איין גרויסע זאך. כלל ישראל איז צוטיילט אויף כל מיני fractions. און ס'קען טאקע זיין אז אנדערע מענטשן אין כלל ישראל האבן געהאט אנדערע, מ'זעט דאך סוף כל סוף סך הכל געהארגעט געווארן 3000 מענטשן פון די גאנצע, פון די גאנצע ווערטשאפט. יעצט, דעם איז נאכדעם געווען נאך א מגיפה לכאורה. so, עס שטייט נישט אין די פסוק וויפיל מענטשן זענען געהארגעט געווארן ביי די מגיפה. יעצט, איז אזוי. און די פסוק אין יחזקאל זאגט, און דאס ווייסט מען אונז פון אלע מדרשים, אבער די פסוק יחזקאל זאגט אז כלל ישראל אין מצרים האבן געדינט ממש עבודה זרה. יא, זיי האבן געדינט עבודה זרה. חזל זענען זיך מתייחס צו דעם אסאך מאל, משכו ידיכם מן עבודה זרה, קחו לכם צאן, הללו עובדי זרה והללו עובדי עבודה זרה, דאס איז א אפענע פסוק אין יחזקאל, אז כלל ישראל אין מצרים האט געדינט עבודה זרה. יא, אזוי שטייט בפירוש אין יחזקאל פרק כ'. יא, שטייט אז, וואס שטייט דא? שטייט אזוי. לדרוש אותי אתם באים, תרתי להם, ואומר אליהם, איש שקיצה עיניו השליכי, ובגלילי מצרים אל תטמאו אני השם, ויאמרו בי, ולא אביא לשמוע אלי, איש עיניהם לא ישליכי, ואת גלילי מצרים לא יעזובי. יא, זיי האבן געדינט עבודה זרה. יא, זיי האבן געדינט גלילי מצרים. יעצט, די ברגע אז כלל ישראל בעצם איז accustomed צו דינען גלילי מצרים, און משה רבינו איז נישט דא זיי צו האלטן אין טשעק, האבן זיי reverted. יא, פשט איז אזוי, משה רבינו האט זיי געהאלטן אין פלאץ. יעצט ס'איז דא פארשידענע layers אין society, אבער ס'איז געווען א שטארקע עולם אין society וואס, יא, ס'נעמט דיך נישט קיין טאג ארויסצורייסן די זאכן פון א people, און זיי זענען נאך געווען עובדי עבודה זרה, ממילא האבן זיי reverted צוריק צו עבודה זרה. כנראה אז ס'איז דא, ס'איז דא יא, אפשר דאס וואס חזל רופן אן ערב רב. יעצט ס'איז נישט אינגאנצן קלאר ווער די ערב רב זענען, וואס זיי זענען, ווי זיי זענען, אבער אויך מען דארף זיי נישט, ס'זענען געווען גענוג represented אז ס'איז געווען א עולם דארט וואס האט צוריק reverted צו גלילי מצרים. יעצט ווילאנג משה רבינו איז דארט, איז האבן זיי אדער מורא געהאט פון משה רבינו אדער משה רבינו האט זיי געהאלטן אין פלאץ, די רגע וואס זיי האבן פארשטאנען אז משה רבינו איז נישט דא, און זיי האבן געהאלטן אז משה רבינו איז געשטארבן, אזוי ווי רשי זאגט אז משה רבינו איז שוין נישט דא, איז דעמאלטס איז דער רבי שוין נישט דא, איז בכלל הביאו להם אלהות הרבה. און גראדע אונז ווייסט מען פון א. פון א Egyptian deity, Apis מיין איך הייסט עס, וואס איז א וואס איז א אקס, וואס איז א אקס, און דאס איז גאנץ מסתבר כלל ישראל איז געווען familiar מיט דעם אקס, און פיין, איז דאס איז זייער א logical זאך אז זיי זענען דאס. יעצט דאס איז מסביר ווי אזוי כלל ישראל קען טון אזא זאך, ווייל דאס זאגט בעצם אז זיי האבן פיין. וויאזוי align ט עס מיט מתן תורה? ס'איז די קשיא אז פערציג טעג צוריק איז געווען אתה הראת לדעת און נאך אלץ. ס'איז געווען אנכי השם אלקיך מפי הגבורה שמעני זיי האבן געהאט א התגלות עפעס אזאנס. so וועגן דעם זאג איך צוויי זאכן. so כ'האב צוויי צוויי כיוונים בעצם אויף דעם. איינס איז אז אונז. און אין דעם איז אפילו ווי ווי וואס אונז האמיר געזאגט איז, איך ווייס נישט צו דאס גייט מסביר זיין די לאמיר זאגן די אלה אלהיך ישראל אשר יחם ארץ מצרים. so אלה אלהיך גייט זיין א funny statement לכאורה regardless. דו פרעגסט וויאזוי ס'קען זיין אבער אונז שאצן מיר נישט נארמאל די די ענין און די culture פון עבודה זרה. איז דאס אז זיי האבן געזען אז ס'איז דא א געוויסע געטליכקייט און אין עוד מלבדו, ס'איז אמת. יעצט again, ס'איז דא דא א, ס'איז דא, ס'איז געווען חברה וואס כנראה זענען געווען מער מושקע אין אין די עבודה זרה פון מצרים און זיי איז עס נישט ארויס פון קאפ און זיי איז עס נישט ארויס פון הארץ. מ'קען נישט מסביר זיין עבודה זרה. יא. דאס איז נישט מסביר אהרן זאל. אה, אונז האבן נישט גערעדט פון אהרן, אונז האבן גערעדט פון כלל ישראל. איז דאס זאגן מיר, אז כלל ישראל איז אויב משה רבינו, און די אמת איז, מען דארף פארשטיין די crisis פון משה רבינו שטארבן. אויב משה רבינו שטארבט, יא, כי זה משה האיש אשר העלנו ממצרים לא ידענו מה היה לו, וואס זאגט משה רבינו? למה יאמרו מצרים לאמר ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים. וואס איז די טענה? איך וויל באלד, מען גייט אדורך לערנען די פסוקים, אבער יעצט לאמיר deal ן מיט די טענה for itself. ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים. וואס וואס איז די, וואס מיינט דאס? דאס וואס פרעה האט געזאגט, ברעה. exactly. משה רבינו paraphrased פרעה. ראו כי רעה נגד פניכם. יעצט, די רעה איז לכאורה, רעה כידוע איז נאך א deity פון מצרים, און פשט איז אזוי, ס'איז דא א וועג פון אנקוקן יציאת מצרים, אויב ס'גייט דא, אויב משה רבינו שטארבט, לאמיר לאמיר עס לאמיר עס אפטיילן, לאמיר גיין לאמיר אריינגיין אין די פערספעקטיוו פון עובדי עבודה זרה, ביז נישט צו לאנג צוריק, וואס זענען געווען אין גלילי מצרים מיט אלע מפרשים, און זיי זענען אין די מדבר, און משה רבינו שטארבט. יא, וואס טוהן מיר יעצט? די פשט איז, that's it, יא, ווייל משה רבינו איז דאך די איינציגסטע, משה רבינו איז די וועג ווייזער, זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, משה רבינו ווייזט די וועג, משה רבינו גייט לפני העם, וגם בך יאמינו לעולם, ויאמינו בשם משה עבדו, משה רבינו איז די איינציגסטע ticket פון מצרים קיין ארץ ישראל, אויב משה רבינו שטארבט אינמיטן די וועג, איז די מסקנא איז, אז כנראה די גאנצע מעשה איז געווען א fraud, און די גאנצע מעשה איז נישט אמת, און וואס איז יא אמת איז אז ברעה הוציאם, די מענטשן אליין זענען צוגעקומען צו די מסקנא אז אז דאס איז א עונש פון די אלהי מצרים. ס'איז דא א take אז אין די מדבר, זיי האלטן זיך אינמיטן evolve ן וואס די יכולת פון די אייבערשטער איז, אז ס'קען זיין אין לאנד איז ער טאקע וואס ער איז אבער אין מדבר נישט. exact, נאכאמאל דאס איז אלעס פון די פערספעקטיוו פון עובד עבודה זרה. יא meaning איינער וואס איז עובד עבודה זרה גייט reassess ן, so ביז א שטיק צייט צוריק האט ער פארשטאנען אז די אייבערשטער איז אין עוד מלבדו, יעצט אז משה רבינו איז געשטארבן איז דא א bunch פון problems יעצט, יא meaning איז אפשר טאקע די אייבערשטער קען טאקע טון מורא'דיגע זאכן ווי מיר האבן געזען ביציאת מצרים, אבער יעצט די אלהי מצרים זענען זיך נוקם און זיי האבן געהארגעט משה, יא ראו כי רעה נגד פניכם, און אויב רעה איז נגד פניכם איז דעמאלטס דארף מען מאכן א אלהי מצרים, יא אזוי ווי אין מדרש שטייט אז זיי האבן געמאכט אלהי מצרים, די עגל איז געווען אלהי מצרים, אזוי שטייט בפירוש אין פרקי דרבי אליעזר, אז זיי האבן געמאכט אלהי מצרים, און אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז ס'איז טאקע דא אזא אלהי מצרים וואס זעט אויס אזוי, איז פיין, איז דאס איז געווען זייער מסקנא, איז כלל ישראל אין די מדבר והאמינו כבודם בתבן השור אוכל עשב, זיי האבן געמאכט אן עבודה זרה, ווייל זיי זענען געקומען צו א מסקנא אז ב אז אז רעה נגד פניכם, און finished, זיי האבן געטוישט gears. יעצט, וואס וואס האט וואס איז אהרן'ס חשבון? יעצט דאס איז ביטער ווי די גאל. יא וואס איז אהרן'ס חשבון? so אהרן'ס חשבון גייט מען מוזן זאגן איז אזוי, אסאך מאל די שאלה איז וואס די motivations צו פארענטפערן א מענטש ווי אהרן איז. so ס'איז דא פארשידענע מיני motivations. so ס'איז דא א קאנצעפט אין די גמרא וואס איז די כל האומר דוד חטא אין אלא טועה type פון זאך. וואס דאס מיינט אז אפילו די פסוקים לכאורה. זענען מורה אז ס'דא א געוואלדיגע חטא אויף אויף איינע פון די אבות אדער אויף מענטשן אזוי ווי דוד המלך און דאס. אונז האבן דאך א נגיעות, אונז האבן דאך א נגיעות צו זאגן אז ס'איז נישט אזוי. איז גיימיר אויסטייטשן די פסוקים אויף א אופן ווי דאס. דאס איז איין זאך. אמאל, דא קומסט נישט אריין. ווייל דא, די אייבערשטער האט בוחר געווען אין אהרן. אהרן איז א נביא, און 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 נישט קובע די זרח. כ'מיין, דו קענסט דרייען א קאפ. ער איז דער וואס פושט כלל ישראל. איין מינוט, באלד וועט מען זעהן וואס ער האט דא געטון. אבער ס'קען נישט זיין, ס'איז נישט פשט דא אז מ'דארף פארענטפערן אהרן. מ'דארף פארשטיין די, מ'דארף מ'דארף פארשטיין אהרן. ווייל די fact אז די אייבערשטער האט נאכדעם אים אנגענומען אלס א כהן גדול, און ער איז דער וואס האט מכפר געווען פאר כלל ישראל, און די ערשטע קרבן by the way וואס ער גייט ברענגען גייט זיין א עגל בן בקר בן דאס. אבער דאס איז נישט די point. לעת עתה. אבער די fact אז די אייבערשטער איז בוחר אין אים אז ער זאל מכפר זיין פאר כלל ישראל, מוז זיין אז דאס איז נישט קיין. אהרן האט נישט געדינט קיין עבודה זרה, דאס קען נישט זיין. יא. זיי האבן גענוצט ווי א therapist, ער איז געווען די איינציגסטע רב דארט, ער איז געווען די איינציגסטע, זיי האבן נישט גערעדט אנדערש ווי זיי האבן גערעדט פאר פאר איך פארשטיי, אבער. דאס איז די אידן שפראך געווען פון. no problem, די שאלה איז, פיין, so אונז האבן שוין established, אונז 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 גיימער דא מיט דעם מהלך, אונז גיימער דא מיט מהלך אז אלהות הרבה עיבי להם, כלל ישראל, אדער די fractions אין כלל ישראל, צו זיי הייסן ערב רב, צו זיי זענען whatever אנדערע factions זיי זענען, האבן reverted צו זייער גילולי מצרים, און זיי האבן געמאכט דא א אלהי מצרים, זיי האבן געמאכט אלהי מסכה, אלהי זהב. פארוואס? ווייל זה האיש משה אשר מצרים לא ידענו מה היה לו, און ממילא די גאנצע ברית מיט די אייבערשטער איז over, קען זיין בכלל יציאת מצרים איז נישט געווען דאס מען האט געמיינט ס'איז, און ממילא גייען זיי דינען עבודה זרה. פיין. און by the way ס'איז אויך גרינגער. מען דארף דאס פארשטיין, און דאס זאגט רשי זאגט ויקומו לצחק, אז ס'איז דארט געווען א ענין פון צחוק, איז בכלל מען פארשטייט זיי פארוואס, ווייל משה רבינו איז זייער demanding, און אלהות הרבה עוו להם איז ווייל ווייל ס'איז זייער א א convenient lifestyle, מען דארף דאס מען דארף דאס א מינוט מכיר זיין. און דאס איז א central זאך, דאס איז נישט, עס איז נישט קיין זייטיגע נקודה, און מען זעט דורכאויס די מעשה אז יא, אזוי ווי די ספורנו איז מדייק, אזוי ווי דעמאלטס איז תרגום אונקלוס זאגט, כל הנושא אנכי שומע, יא, לא כל הנושא גבורה, לא כל הנושא אישו, כל דמחייכין ווי די ווי די ווי די ווי אונקלוס טייטשט, איז אויב כל דמחייכין, איז די פשט איז אז משה רבינו'ס perception וואס איז דא געשען ביי די עגל איז צעלאזטקייט, פריקת עול. און ultimately וואס דא געשען ביי די עגל איז נישט איז נישט נאר עבודה זרה, און דאס וואס רשי איז דא מדייק אז עבודה זרה קומט בעצם במהות, עבודה זרה איז צוגעבינדן צו שפיכות דמים און גילוי עריות, ווייל ווייל ס'איז א ווייל ס'איז לית דין ולית דיין. משה רבינו איז גאט איז תובע מורא'דיג אסאך. און די ברית מיט די אייבערשטער וואס די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל איז מחייב אז כלל ישראל דארף זיין אויף א מורא'דיגע הויכע מדריגה, און ס'פאדערט א גאנצע עשרת הדיברות פון לא תרצח לא תגנוב און לא תנאף, meaning די אלע זאכן וואס מ'גייט דא האנדלען, און ס'איז נישט קיין coincidence אז ווען זיי זענען עובר אויף לא יהיה לך אלקים אחרים על פני, און זיי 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 זענען און זיי דרייען איבער די אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך ממצרים אויפן קאפ, איז די reaction איז הפך לא תנאף און הפך לא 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 תרצח. ווייל ס'איז א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו פון דיין פון דיין פון דיין relationship מיט די גאט. משה רבינו'ס relationship מיט די אייבערשטער זאגט אז היות אנכי השם אלקיך מצרים און די גאנצע וועלט באלאנגט פאר מיך און איך האב געמאכט שמים וארץ און איך געמאכט די ביסט מחיוב מיך צו פאלגן און וועגן דעם דארפסטו דארפסטו מיך פאלגן איז דא morality און ס'איז דא the buck stops ביי מיר און אויב דו ווערסט פטור דערפון ביסטו אין א free for all. so מ'פארשטייט זיי, meaning מ'קען relate ן צו די fact אז אויב משה רבינו איז נישט דא איז גיימיר revert ן צו די צו די אמאליגע סיסטעם און דארט איז אלעס אלעס א מחיה. און די אמת איז דארט, און דאס וואס קומט אויס פון רשי, איז אז די חטא העגל איז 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 נישט נאר א חטא פון מ'איז נכשל געווארן אין א ענין, ס'איז א פריקת עול פון די גאנצע ברית פון כלל ישראל מיט די אייבערשטער. פשט אז כלל ישראל האט ארויסגעטשעקט פון די ברית. און מכל וכל, יא ממש אנגעהויבן פון אנכי, לא יהיה לך לא תנאף און לא תרצח. וואס איז מיט אהרן? וואס זענען געווען זיינע options? אה. זיינע options איז צו שטארבן. דאס דאס איז נישט קיין תירוץ. דאס זאגט אבן עזרא. זיינע options איז דאס וואס איז ר' משולם מיט ר' קלונימוס מיט אלע אידען אשכנז וואס זיי האבן געטון האבן זיך אראפגעווארפן אויפן שווערד. דאס איז זיין option. דא איז אבער די stake פון גאנץ כלל גאנץ כלל ישראל איז at stake. וואס זענען options in order to save the situation? פיין. זאגט משה א מורא'דיגע נקודה, און חזל זאגן דאס. און רשי דאס מעורר. רשי דאס מעורר אז so וואס מ'גייט דא זאגן, so מ'דארף מדייק זיין אפאר נקודות, ווייל לויט רשי אז די עגל איז עבודה זרה, איז וואס זאגט אהרן חג לה' מחר? וואס מיינט חג לה' מחר? חג להשם? חג לעגל, right? וואס הייסט חג להשם? יוד קיי וו קיי? so די אמת איז דו קענסט זאגן עס איז לאו דווקא להשם. להשם איז פאר whatever יעצט איז די זאך. מען קען אזוי זאגן. איך מיין ס'איז דא פון מפרשים וואס זאגן אזוי. אז ער מיינט נישט להוויה. יא? אבער אויב דו גייסט זאגן אז ס'מיינט יא להשם, ווי קומט אריין א חג להשם אין front פון א עגל? ויבן לו מזבח, יא די מזבח איז געווען אין front פון די עגל, לו, פאר די עגל'ס sake, יא, ויבן לו מזבח, און ער זאגט חג להשם מחר. איז דאך נישט די זעלבע זאך. okay. איז די גמרא זאגט אז אהרן, יעצט דאס קען, מען קען דאס זאגן אויף פארשידענע כמה מהלכים, אבער די common denominator דערפון איז, איז אזוי, ס'איז דא אפאר מהלכים, אדער אהרן was stalling for time, חג לשם מחר, ווייל ער האט געוואוסט ער געהאט א חשבון אז משה רבינו גייט אראפקומען צו פערציג טעג, און ממילא זאל זיין מחר, יא? so מחר, ער זוכט צו קויפן צייט, דאס איז איין נקודה. און ממילא איז דאס איז number one. number two קען זיין. וואס זאגט ער פאר די אידן אבער? וואס מיינט חג? די אידן טוען יעצט א עגל, ער זאגט זיי חג לשם מחר? אין הכי נמי, so איך so ער זאגט, so so זאך איז אזוי, ער קען זיין ער זאגט איין זאך און זיי הערן עפעס אנדערש, meaning זיי זענען אויף די עבודה זרה, לאו דווקא זיי זענען מדייק וואס ער זאגט. יעצט אויב ער זאגט by the way חג לשם מחר, איז יא אויף דעם איז דא אויך א יחס קען זיין צו די fact אז יא און דאס איז שטייט קען זיין אפילו אין חזל אבער זיכער אין די אין די מפרשים אה so איך וויל דא אביסל אריינגיין אין רב סעדיה רב סעדיה האט דא א געשמאקע מהלך אבער פאר מען גייט צו רב סעדיה איז אין רשי איז בעצם דא אפאר מהלכים number one איז ער זוכט צו קויפן צייט און number two בעצם עס האט שייכות מיט די ערשטע מהלך און איך בין נישט זיכער צו משה האט דאס געמיינט אינגאנצן אבער עס איז כולל אין דעם אז און איך וויל דיר זאגן נאך א מהלך וואס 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 די גמרא זאגט, די גמרא זאגט אז אהרן האט געוואוסט אז אויב זיי גייען אים הרג'נען איז מקים ווערן וואס זיי אין די פסוק יהרג מקדש השם כהן ונביא, ווייל ער איז א כהן ונביא, און זייער עבירה וועט זיין גדול עוונם מנשוא, איז ממילא אהרן בעצם האט געוואוסט אז עס איז דא די צוויי options, אויב זיי הרג'נען מיך, יא. ווייל so זיי האבן רשי זאגט אז זיי אויב פשט אזוי אהרן האט נישט קיין ברירה אזוי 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 איז ווי קום אז meaning אויב דו קוקסט דא אין די מצב מענטשן וואס זענען וואס וואס ס'ברענט אין זיי יא to the point אז זיי קומען צו אהרן און זיי זאגן אים קום יא זיי demand ן פון אים קום עשה לנו אלהים ס'האט נישט קיין סאך ברירות יעצט האט צוויי options אדער מאכט ער א עגל און ער לעבט אויב נישט גייט גייען זיי אים הרג'נען. יעצט, מען דארף נישט דא חושד זיין, again, מענטשן וואס זענען אין די position צו מאכן עבודה זרה, האבן דאך נישט גרויסע פראבלעם אים צו הרג'נען אויך נישט. יעצט, אויב, זאגט די גמרא אזוי, אויב אהרן הכהן וואלט זיי געלאזט הרג'נען, איז וואלט געווען א געפערליכע גזירה אויף כלל ישראל, האט אהרן הכהן געמאכט די עגל, גענומען די עבירה אויף זיך, און מיט דעם וואס ער האט גענומען די עבירה אויף זיך האט ער עס אראפגענומען פון זיי. יא, ס'איז ממש עבירה לשמה. אז ער האט להדיא געמאכט אן עבודה זרה, כדי ער זאל זיין דער וואס, דער וואס האט, you know, he fell on the sword. יא, ער האט, ער האט דא גענומען די, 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 די bulk פון די, פון די blame, און די fact אז ער האט דא געמאכט די עבודה זרה. און נאך א מהלך בעצם קען דא זיין, אז ער האט געוואלט זיין אין קאנטראל. יעצט דאס דארף מען פארשטיין, אויב איך לאז אים נישט, פשט אזוי, אויב איך check ארויס, און זיי מאכן עס אליין, איז וועט עס זיין אויף זייער נוסח. אויב איך מאך עס, איז עס אויף מיין terms. און ממילא קען איך באשטיין צו זיין involved, ווי שמוציג ס'איז, ווי ביליג ס'איז, ווי שלעכט ס'איז, אבער למעשה, אזוי קען איך כאטש, למשל דאס אליין אז איך קען עס מאכן מחר, און דאס אז ס'איז לשם, אז כאילו אהרן האט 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 געוואלט אפשר צוריק ברענגען די עולם צו די fact אז ס'איז א חג לשם, און whatever. וואס? okay, אונז זעמיר שוין מוצאי פורים. יעצט, פשט איז אז אהרן גייט מיט די אסאך מאל איז בעסער דו קענסט טראכטן מיט די prohibition, יא? meaning אויב אויב דו מאכסט עפעס illegal קענסטו עס נישט regulate ן, אויב דו ביסט involved קענסטו עס regulate ן, און היות אהרן איז involved איז דא א מעלה פון זיין involved. איך וועל זיין involved, איך וועל עס מאכן, אזוי וועט זיין אויף מיין אופן. און again, אלע די חשבונות זענען אז אהרן האט געוויסט אז ער טוט מיט דעם א געפערליכע עבירה, אבער ער האט עס געוואלט טון פשוט ווייל דאס איז געווען די best of all evils, און ווען ער וואלט עס נישט געטון Meaning די שב ואל תעשה וואלט געווען ערגער ווי די קום ועשה. Okay. יעצט דאס איז, איך מיין, somewhat האבן מיר represented די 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 מהלך. יא? אה, כ'האב געזאגט כ'גיי זאגן וואס רב סעדיה זאגט. רב סעדיה זאגט מורא'דיג. רב סעדיה שטעלט צו א מעשה אין נביא. איז אין נביא איז דא א מעשה פון יי. הערטס א מעשה פון יי. אונז האבן עס געלערנט עיין שם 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 די שיעורים פון מלכים. הערטס א מעשה מלכים פרק י'. בית, מלכים בית פרק י'. So, ס'איז דא אחאב. אונז גיימיר רעדן באלד פון אחאב נאכאמאל. So, האלט א tab אפן אויף דעם אחאב. אבער אחאב איז געווען א געפערליכע עובד עבודה זרה. און דער אייבערשטער האט געזאגט אז ער גייט אויסראטן בית אחאב. די אויסראטן בית אחאב איז געשען דורך יהוא. יעצט, א גאנצע מעשה, אלישע, תלמידים פון אלישע, פיין. יעצט יהוא, זיין דזשאב, זיין mandate איז אויסצומעקן בית אחאב. די עובדי עבודה זרה פון די בעל. וויאזוי טוט ער עס? הערטס א מעשה. ויכתוב יהוא ספרים וישלח שומרון עשרה יזרעאל. נישט דא. א מינוט. ניין, sorry, נישט דארט. Wait a second. אה, ויקבץ יהוא את כל העם. ויאמר אליהם, אחאב עבד את הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה. אחאב, קליין געלט האט ער געדינט די בעל. איך, איך גיי דינען די בעל אזוי ווי ס'ברויך צו זיין. ועתה כל נביאי הבעל כל עובדי וכל כהניו. קרא אלי איש, רוף יעדעם צאם, אל יפק, איש אל יפקד, קיינער זאל נישט פעלן. כי זבח גדול לי לבעל. ס'קומט א גרויסע זבח. כל אשר יפקד לא יחיה, איינער וואס גייט נישט דא זיין גייט נישט לעבן. ויהי עשה בעקבו, יהי האט דא געמאכט א חכמה, פארוואס? למען העבד את עובדי הבעל. ויאמר יהי קדשו עצרה לבעל, מ'זאל מאכן א עצרת פארן בעל, ויקראו, וישלח יהי בחוזרו וכל עובדי הבעל ונשאר איש אשר לא בא. און וימלא בית הבעל פה לפה. פיין, בקיצור מ'האט געמאכט נאך ווייטער tricks דארט פונקטליך צו זעהן ווער ס'איז authentically א עכטע עובד הבעל. און און וואס איז געשעהן? יהוא שם לו בחוץ שמונים איש, ער האט געלייגט שמונים איש אינדערויסן, ויאמר האיש אשר ימלט מן האנשים אשר עמהם יהיה, קיצור, אויב דו לאזט, אויב איינער walk ט אדורך דיין דאס, איז ער אויס, דער וואס איינער האט דיך געפעסט, דו גייסט שטיין, דו ביסט responsible פאר איינעם אינעווייניג. און וואס איז געשעהן? עס איז געווען דארט א שחיטה מיט א פייער, מען האט פארברענט די גאנצע עולם. פיין, פשוט אויסגע'שחט'ן, וישמד יהוא את הבעל מישראל, ער האט גע'שחט'ן די גאנצע עולם. יעצט איז דא דא צוויי, אפאר געשמאקע parallels צווישן יהוא און אהרן הכהן. First of all, זבח גדול לבעל, חג לה' מחר. און רבי סעדיה זעהט עס אזוי, כלל ישראל האט שוואכע עלעמענטן, יא, זיי האבן חברה וואס זיי האבן די tendency צו revert ן צו גילולי מצרים, און א חלק פון די תיקון דא איז אז מען דארף, you have to weed them out, now to weed them out you have to identify them, איז וועגן דעם אהרן הכהן שפילט דא א game, און זיין game איז אז איך גיי מיט ענק אזוי ווי יי, איך גיי מיט ענק, און איך בין א, איך וועל מאכן די באר אליין, איך האב נישט געפראמט צו מאכן די עגל, so אהרן הכהן מאכט די עגל, און ער זאגט חג לה' מחר, ווען ער זאגט חג לה' מחר אזוי ווי ער זאגט דא זבח לבעל, וואס האט יי געמיינט ווען ער זאגט זבח לבעל? זבח לבעל מיינט מען גייט דא שעכטן אלע עובדי הבעל, און ווען אהרן הכהן זאגט חג לה' מחר מיינט אז ס'קומט דא א חגיגה, ס'קומט א זבח, מען גייט שעכטן מארגן קרבנות פארן אייבערשטן, וועם? 3000 מענטשן גייען מען שעכטן. און די נקודה דא איז to weed out אלע עובדי עבודה זרה פון כלל ישראל, אלע חברה וואס זענען טאקע חברה וואס גייען, און דאס איז וואס אהרן הכהן בעצם זוכט דא פונקט פארקערט, אהרן הכהן גייט אריין מיט זיי, אזוי ווי יהוא בעקבו, און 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 די גאנצע כוונה דא איז ארויסצורייסן עבודה זרה מישראל. איין גרויסע פראבלעם, אז דארט שטייט קלאר די סיבה פארוואס ער האט געטון און דא נישט, דאס איז זייער weird. אז דאס זאל זיין א מטרה און די תורה זאל געבן די image ווי כאילו אהרן איז fully on board. יעצט, ס'איז, ס'גייט ביידע וועגן, ס'גייט ביידע וועגן. די אמת איז, ס'קען זיין גאנץ מדויק אין די פסוקים, ווייל ווייל אין די פסוקים דא שטייט כי פרוע הוא, כי פרעו אהרן לשמצה בקמיהם. וואס מיינט פרעו אהרן? פרעו אהרן מיינט אז אהרן האט זיי אויפגעדעקט, ער האט זיי exposed. יעצט אויב אהרן האט זיי exposed און אהרן איז די עיקר שולד, פרעה אהרן איז פארקערט, איז משמע דא אז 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 אהרן האט ממש exposed, כ'מיין דער פסוק איז זייער שטארק נוטה שפעטער ווי משה רבינו רעדט דארט, נאך משה רבינו קומט אן. וירא משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעה אהרן לשמצה בקמיהם. און נישט נאר דעם, מען דארף כאפן, ס'דא דא א פסוק ווען איך האב עס געליינט האב איך ממש, ס'האט מיך ממש געציפט. משה רבינו ווען ער רופט אויס אז מען גייט הרג'נען די עובדי העגל, וואס זאגט ער? שימו איש חרבו על ירכו, עברו ושובו משער לשער במחנה והרגו איש את אחיו. דו כאפסט? וואס האט יעדער expect גייט געשען? משה רבינו גייט נעמען א שווערד והרגו איש את אחיו. יא, און משה רבינו האט עס נישט געטון. וואס האט משה רבינו געטון? ער געהאט א conversation. יא, meaning, ער האט פארגעהאלטן אהרן. וואס, פארוואס האסטו עס געטון? איז, עס איז, עס איז, דער פסוק איז, איז זייער א intense, איך ווייס נישט ווי אזוי די אידן דארט האבן עס פארדייט. יא, meaning, ער זאגט הרגו איש את אחיו, יעדער דארף הרג'נען אחיו, און אהרן וואס איז שולדיג אין די גאנצע מעשה, ער באקומט א promotion. נישט יעצט, eventually, עס איז זייער, לכאורה די קורח, איך גלייב קורח האט גערעדט דערפון, יא? איך גלייב קורח, דאס איז געווען א שטארקע ח. וואס? ווי איז ער געווען? ווייל ער איז געווען בני לוי, ער האט נישט געזינדיגט אין די עגל. איך זאג קורח כאילו versus אהרן, יא, דאס איז וואס, איך בין זיכער אז קורח האט געקענט מאכן אויף דעם שטארקע תורה. און די fact אז קורח איז טאקע אזוי ווי ער זאגט, קורח האט נישט געדינט די עגל. יא ווייל בני לוי, כל בני לוי האבן נישט געדינט די עגל. יעצט, די fact אבער איז. נישט משכנע. יעצט, again, אבער מען דארף פארשטיין אז די תורה agree ט נישט מיט קורח, יא, so, so וועגן דעם. בני לוי האבן געהאט רשות צו הרג'נען יעדער וואס האט געזינדיגט, זיי האבן נישט געטאטשט אהרן. Right. ניין איך זאג משה רבינו אליין וואלט געדארפט הרג'נען אהרן. ער איז הרגו איש את אחיו. פיין. So למעשה האמיר דא כמה מהלכים אין חזל, רשי, און רב סעדיה, וואס אפילו כאילו מען גייט מיט דעם אז ס'איז ממש עבודה זרה כפשוטו, איז ערשטנס פארשטיין וואס כלל ישראל ווי אזוי זיי האבן reverted דערצו, וואס זיי האבן געוואלט מיט דעם, וואס די motivations זענען געווען, און וואס איז פשט אהרן האט זיך אזוי געלאזט. און למעשה אונז האמיר געזען מהלכים זענען גאנץ מדויק אין די פסוקים וואס מען האט beautiful parallels צו פיין. איך וויל נאר זען אויב רבי סעדי' זאגט עפעס וואס איך האב נישט אויסגעשמועסט. יעצט, די אמת איז, אבן עזרא איז זייער נישט happy מיט מיט רב סעדיה, מיט רשי, מיט חזל, מיט די גאנצע עולם. און ס'הייבט זיך נישט אן ביי אבן עזרא, ס'הייבט זיך אן אביסעלע פריער, און מען מוז זען אז די alternative מהלך האט גאנץ פיינע ראיות אין די פסוקים אויך. יעצט. Again, אונזערע שאלות זענען דא געווען, אז מען גייט דא צוריק גיין, איז לאמיר לאמיר ליינען א שטיקעלע כוזרי, אוי וויי. איין מינוט. So לאמיר לערנען א שטיקעלע כוזרי. So רבי יהודה הלוי איז challenged ביי די מלך כוזר. און מען רעדט דארט ארום וועגן דאס אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל און די אבות, פרעגט ער אים, ווי געסטו דיך עצה מיט די עגל? יא, ווי געסטו דיך עצה מיט די עגל? ביסט דאך אזעלכע special מענטשן, ווי געבן מענק זיך עצה מיט דעם עגל? אמר אחאב, דאס איז אין מאמר ראשון, אות צדיק ז', זאגט ער אזוי. אמר רחבה, האומות כולן אז היו עושין להם צורות לעבדן, זיי האבן געמאכט צורות, יעדער איינער האט געמאכט צורות, ואפילו היו פילאזאפן המביאים מופת על יחוד וריבונות לא היה אפשר להם בלי צורות שמכוונין אליה, ואומרים להמונים הכולים שצורות זאת מתחבר באורין אליה היא ושמיוחדת בדבר נפלא ונדיר. זאגט ער אזוי, אפילו מענטשן וואס האבן פארשטאנען די סוד היחוד, אבער מען האט געדארפט א אבדזשעקט וואס אויף דעם קען מען direct ן די עבודה צו. okay. זאגט ער, יעצט ווען מ'איז מייחס געטליכקייט צו א אבדזשעקט, איז דא אפאר מהלכים וואס מ'קען דא טון. אדער קען מען אנקוקן די אבדזשעקט אז ס'רעפרעזענט די אייבערשטער, אדער קען מען אנקוקן די אבדזשעקט אז ס'איז רעפרעזענט מלאכים, כוכבים, מזלות, שליחים פון די אייבערשטער. אדער כאילו זענען געטער פאר זיך, right? פיין. יעצט, בני ישראל, כאשר הבטיח שירד עליהם מאת השם דבר שיראו אותו ויכוונו אליו, אז זיי האבן געוואוסט אז ס'גייט קומען צו זיי א א א א א ענין וואס זיי קענען direct ן זייער עבודה צו דעם, כמו שכיוונו אל עמוד הענן והאש בעת צאתם ממצרים, אזוי ווי זיי האבן געזען די התגלות השכינה ביי די עמוד הענן, יא? און מ'האט זיך געבוקט צו דעם, אזוי ווי ס'שטייט אז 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 ווען די ענן איז אראפגעקומען האט מען זיך געבוקט. פארוואס ווען די ענן האט זיך אראפגעקוקט האט מען זיך געבוקט? ווייל די ענן רעפרעזענט די התגלות השכינה. איז אויב מען בוקט זיך צו א ענן, יעצט יעדער פארשטייט מען בוקט זיך נישט צו א ענן, מען בוקט זיך צו דאס וואס איז נתגלה אין די ענן. מען בוקט זיך צו די בית המקדש, השתחוו לאדון רגליו כי קדוש הוא. יעצט ווען מען בוקט זיך צו די בית המקדש, ווען מען בוקט זיך צו די ארון, יא, אזוי ווי מען האט זיך געבוקט צום ארון, איז האט מען זיך געבוקט צום ארון? מען האט מייחס געווען? ניין, מען האט זיך מען האט זיך געבוקט צו דעם וואס די ארון רעפרעזענט די אייבערשטער. אה, גערעכט. יעצט להבדיל עבודה זרה איז די זעלבע זאך. so דא איז ווי ס'ווערט shady. אבער ווארט א מינוט. יעצט. וכאשר שמעו העם דיבור עשרת הדיברות ועלה משה אל ההר מצפה ללוחות להורידם עליהם כתובים ולעשות להם ארון שיהיה להם לדבר נראה שפונים אליו בו הברית אלהית והיצירה אלהית דהיינו די לוחות. מ'האט געווארט פאר משה אז משה זאל אראפברענגען די לוחות, משה רבינו וועט אראפברענגען די לוחות וועט זיין א ארון, און די ארון בעצם דאס איז די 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 ווי זיי קענען direct ן זייערע גאנצע עבודה, ווייל מענטשן סוף כל סוף זענען מענטשן, און מענטשן דארפן קענען אנטאפן עפעס, איז מ'דארף נישט קענען אנטאפן די אייבערשטער, אבער מ'דארף קענען direct ן די עבודה צו א געוויסע צו א געוויסע התגלות, אדער צו א געוויסע זאך וואס דאס איז משרה די די דאס. און די אמת איז, איך, ס'איז זייער א לאנגע שטיקל, אבער די idea דא וואס ער זאגט איז אז משה רבינו איז נישט אנגעקומען, איז וואס איז געשען? איז זאגט ער אז עס האט זיך צוטיילט די פאלק אין אסאך groups, זאגט ער אז עד שיזמו אנשים מהם לבקש נעבד שיכוונו אליו כשאר האומות, אז מען זאל זוכן דא א אבדזשעקט וואס מען קען דא direct ן די עבודה מבלי שיכפרו באלהות מי שהוציאם ממצרים, זיי האבן נישט כופר געווען אין די אייבערשטער זיי ארויסגעגעבן מצרים, אלא שיהיה זה מונח להם לרמוז אליו כשיספרו נפלאות אלהיהם, זיי האבן געמאכט א פסל פאר די אייבערשטער, בעצם זיי זענען נכשל געווארן אין לא תעשה לך פסל וכל תמונה. יא, אבער again, זיי האבן געמאכט די פסל איז נישט קיין עבודה זרה, די פסל איז א פסל צום אייבערשטן. וואס? לששון אתי אלהי כסף, אלהי זהב, יא. און. יעצט וואס איז די עבירה? so איין מינוט, לאמיר דא, מ'גייט דא דאס דארפן digest ן. אבער די ערשטע, די ערשטע ענין, און די אמת איז מ'קען עס זאגן אויף צוויי אופנים, כ'בין מסופק צו ס'איז radically צוויי אנדערע זאכן, אדער אדער זיי האבן שייכות. לאמיר גיין איינס אויף אמאל. די ערשטע זאך וואס רבי יהודה הלוי זאגט דא בעצם, איז אז אז זיי האבן געמאכט א פסל פארן אייבערשטן, און ס'איז זייער א גרויסע עבירה, אבער ס'איז נישט עבודה זרה. ס'איז נישט עבודה זרה, לא מיניה ולא מקצתיה. יעצט, פארוואס? ווייל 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 זיי זענען נישט כופר אין די אייבערשטער. זיי ווייטער די אייבערשטער, זיי האבן נישט מפר געווען די ברית, זיי זוכן נישט דאס בכלל, נאר זיי דארפן עפעס האבן, יעצט משה רבינו האט געדארפט אראפקומען, און דאס איז וואס זיי זאגן, אזוי, זהו איש משה, לא ידענו מי היה לו, משה רבינו האט געדארפט אראפקומען דא מיט א לוחות, און מיט מאכן א משכן, וואס איז די מקדש ושכנתי בתוכם, מען וועט קענען גיין ברענגען כבוד, ס'איז דא א ווארט וואס וואס איך האלט זיך איין פון זאגן, אבער איך גיי זאגן anyway, כאילו איך קען זיך נישט איינהאלטן, איז, לעצטע וואך האט מיך איינער געזאגט א ווארט בשם קאסובער רבי זכרונו לברכה, אז מ'האט גערעדט דארט פון די culture היינט וואס איז אזוי נפוץ אז די עולם גייט אויף קברים, און מען גייט קברים האט קאסובער רבי געזאגט אז א שאד אז מען מאכט נישט קיין קבר פון די אייבערשטער, און דעמאלטס וואלט יעדער געגאנגען און געדאווענט דארט. יא, אבער דא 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 איך האב א גרויסע פראבלעם מיט די ווארט, ווייל ס'איז יא דא, ס'הייסט א בית המקדש. מ'דארף דאס פארשטיין, meaning מ'דארף דא מאכן די connection. ס'איז דא עפעס וואס כאילו פוינעט מיט די אייבערשטער, און דאס איז די בית המקדש. און מ'קומט און מ'ברענגט קרבנות, און און מ'דארף עס האבן. און און מ'דארף פארשטיין אז ווען כלל ישראל גייט טאקע צו די culture פון גיין צו קברים איז ווייל מ'דארף אנטאפן, דאס רבי יהודה הלוי זאגט דא, אונז זעמער מענטשן, מ'דארף טאפן, מ'דארף פילן, מ'דארף בוקן, מ'דארף שעכטן, מ'דארף פארברענען, און מ'דארף נוצן די די, ס'איז נישט realistic תובע צו זיין פון א מענטש צו האבן א relationship מיט די אייבערשטער אן דעם זאל זיין א וועג פון דאס express ן, ס'איז אזוי ווי ממש אזוי ווי א couple וואס מ'זאגט זיי האטס חתונה און און עטס זאלטס און ס'זאל קיינמאל נישט זיין any physical connection, האסטו האב ליב ווייטער א גאנץ לעבן, זאג וואוילע דיבורים פון היינט ביז מארגן. ס'ארבעט נישט אזוי. ס'איז נישט דא אזא זאך. איך דארף עס קענען express ן. ס'דארף קענען ארויסקומען ערגעץ. יא, ס'דארף, ס'מוז זיך אויסקלאפן ערגעץ. און די, אין די זעלבע וועג איז בעצם יא, כלל ישראל, ס'איז נישט קיין joke אז מ'דארף א פוינעט מיט די אייבערשטער, יא, מ'דארף טאקע. און די אמת איז, און מ'האט געהאט, אין די סיסטעם האט כלל ישראל פארשטאנען אז משה רבינו גייט ארויפגיין דאס אראפצוברענגן, אז ס'גייט קומען א לוחות און דארט גייט מען קענען express ן די love און dedication און worship צו די אייבערשטער. אה, ניין ניין no problem. יעצט, יעצט, וואס איז געשען? ווען כלל ישראל האט געזען אז ס'איז נישט געקומען, האבן זיי געזאגט okay, אויב משה רבינו איז נישט דא גיימיר עס מאכן אונזער אייגענע. איז דאס אן עבירה? זיכער. אלהי כסף אלהי זהב לא יעשה, מ'טאר נישט. פיין, דאס איז די עבירה. יעצט, ער גייט אביסל ווייטער, ער גייט אביסל מיט רב סעדיה, אז די סיבה אז אהרן'ס motivation, לכאורה ווי קען אהרן נכשל ווערן אין אזא זאך, איז זאגט ער אז טאקע אזוי ווי רב סעדיה אז ער דאס, אבער ער טענה'ט אז ס'איז עבירה, ס'איז געווען א פגם פון אהרן הכהן, ווייל מענטשן וואס זענען בעלי עבירה בכח, און דו מאכסט זיי בעלי עבירה בפועל, איז האסטו ארויסגעברענגט חטא וואס וואס קען זיין וואלט קיינמאל נישט געווארן expressed, און ממילא דו ביסט שולדיג. בעצם ס'איז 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 כמעט ס'קען זיין אפילו פונקט פארקערט ווי רב סעדיה, ווייל איך איך האב נישט געזען די גאנצע רב סעדיה אינעווענדיג, אבער פארקערט פון רב סעדיה איז אביסל משמע אז אהרן האט דא געטון א געוואלדיגע service, ווייל ער האט exposed די עובדי עבודה זרה, און ער האט זיי ער האט עס געברענגט אויף די forefront, אזוי קען מען זיי אויסהרג'נען חג לה' מחר. אבער רבי יהודה הלוי זאגט אז דאס איז א טענה. וואס? אז וואס? יא, אז ווען ווען דו ברענגסט איינער, יא, יעצט, דעמאלטס איז קען זיין ס'איז תלוי אין א רמב ם, איך געדענק נישט ווער איז חולק אויף די רמב ם, די מהרל אפשר, ניין די מהרל ארבעט מיט די רמב ם, וועגן, יא, די רמב ם זאגט אז אז א חטא וואס איז נישט מכח אל הפועל איז סאך א טיפערע חטא ווי א חטא וואס איז ארויסגעקומען מכח אל הפועל. פיין, אבער קען זיין ס'איז א חלק פון די שמועס. אבער על כל פנים, מ'דארף דאך פארשטיין, לויט די פערספעקטיוו איז די עגל א אקט פון עבודת השם. יא, כפשוטו, איך בין נישט קיין, נישט flowery, ס'איז א אקט פון עבודת השם. ס'איז א אקט פון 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 מאכן כרובים, יא, let's call a spade a spade, מאכן עפעס וואס eventually, ס'איז נישט פשט אז ס'איז נישט דא אזא זאך בכלל אונז מאכן מיר א פסל. ס'איז דא א פסל וואס ליגט ביי אונז אין די קודש הקדשים, דארט אויף די ארון העדות לוחות הברית וואס מיר רעדן פון. יעצט וואס איז די פגם אז זיי האבן געמאכט די כרובים אן א ציווי? קען נישט זיין קיין אקט פון עבודת השם ווען ס'איז אין די עשרת הדיברות. ניין, דו ביסט wrong. ווייל דו קוקסט אן פון א מורא'דיגע rationalist פערספעקטיוו. דו זאגסט אז אז ס'קען נישט זיין אז דו זאלסט דינען די אייבערשטער אין א וועג ווי די אייבערשטער זאגט זאלסט נישט דינען. יעצט אוודאי ביסטו גערעכט און איך דינג זיך נישט מיט דיך. און די אייבערשטער האט דא געוואלט אויסהרג'נען כלל ישראל, obviously ביסט גערעכט. אבער אבער. די fact, די motivation דא איז א ריינע motivation. זיי האבן געוואלט זאל זיין א עקט פון עבודת השם. דאס איז געווען די כוונה. ניין, ס'איז א עקט פון עבודת השם. ס'איז misdirected, ס'איז א mistake, ס'איז אן עבירה אפילו, אבער ס'איז א עקט וואס איז motivated ביי די fact אז זיי ווילן express ן עבודת השם. יא. יא. יעצט. בכלל, אויב אויב מען גייט מיט די מהלך איז אפילו אויב מען וועט נישט זאגן ווי אים, ווי ער זאגט די רב סעדי' וואס אז דאס איז געווען אהרן'ס motivation, אפילו אהרן הכהן איז אויך מיטגעגאנגען מיט דעם איז עס שוין נישט די זעלבע זאך ווי מאכן עבודה זרה ממש. ס'איז נישט די זעלבע, אהרן אליין וואלט עס נישט געטון אבער אונטער pressure און דאס, פיין, יעצט איז נישט ווי לאנג ס'איז נישט עבודה זרה איז 90 פראצענט פון די בער איז אראפגעגאנגען, יעצט אוודאי איז א ריזיגע פראבלעם אבער דאס. יעצט איז דא נאך א נוסח פון דאס זאגן, און דאס איז אז ס'איז נישט פשט אז די אז די אז די עגל איז א כביכול א פסל פון די אייבערשטער, נאר אז ס'איז אז ס'איז א replacement פאר משה רבינו אין א געוויסע sense, יא? יעצט, און דאס וואלט אין די first sense מסתמא געווען די easiest צו ליינען אין די פסוקים מצד וואס זיי זאגן, right? ווייל זיי זאגן ויראו כי בושש משה, ויקהל העם אל אהרן, יעצט מ'דארף דא משים לב זיין צו די ווערטער אויך, ויאמרו אליו קום עשה לנו אלהים אשר ילכו לפנינו, okay? וואס איז די function פון די אלהים? אז זאל זיין ילכו לפנינו, פארוואס? כי זה האיש משה אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו, אז משה רבינו וואס ער, און זיי פיין, ויאמר אליהם אהרן, פיין, און זיי האבן געזאגט אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, און דעמאלטס איז פשט אזוי, ס'איז דא א געוויסע התגלות וואס דאס איז נישט, meaning די אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, וואס איז די לשון וואס זיי האבן גענוצט אויף משה רבינו? כי זה האיש משה אשר העלנו מארץ מצרים. so דא attribute, זיי נוצן די זעלבע לשון אויף די עגל ווי זיי אליין האבן גענוצט אויף משה. און ווען זיי זאגן אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, איז זיי מיינען צו זאגן איז אז דאס גייט זיין במקום משה, אז מען דארף דאך האבן איינער וואס זאל זיין די go between, וואס אויף אים זאל זיין א געוויסע התגלות אלוקית אזוי ווי ס'איז דא אויף משה רבינו, יעצט משה רבינו איז וגם בך יאמינו לעולם, משה רבינו האט כלל ויאמינו בשם משה עבדו, אז אין משה רבינו איז געווען א התגלות אלוקית וואס איז וואס איז unparalleled, און פאר דעם דארף מען א replacement, וועגן דעם האבן זיי געמאכט א פסל וואס דאס זאל טראגן די התגלות. אה, און לכאורה הוברר הדבר אז זיי שטיקל deified משה צו ווייט. יא, meaning אויב אויב דו קענסט מאכן א פסל, אויב דו קענסט אנקוקן משה ווי ער העלוך מארץ מצרים, איז דו גיבסט משה אביסל צופיל כח, יעצט אוודאי משה רבינו איז essential אין יציאת מצרים, און משה רבינו איז געווען דער שליח דורך דעם וואס די אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים און אזוי ווייטער, אבער צו זאגן כי זה האיש משה אשר העלנו מארץ מצרים און attribute ן יציאת מצרים צו משה רבינו to the point אז דו קענסט מאכן אלהים און זאגן אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, יעצט again זיי זענען נישט מפקיר דא אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ווייל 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 די עגל איז במקום משה, און משה פארשטייט זיך ארבעט צוזאמען מיט די אייבערשטער, אבער מען דארף דא עפעס מען קען עס call it by its name, מען קען זאגן אז די Holy Spirit, יא, אז דא דא א א א א א השראה פון די Holy Spirit וואס איז א א עפעס א extension פון געטליכקייט אליין וואס איז נתגלה דא, און יעצט again, ס'איז נישט די אייבערשטער, און ס'איז נישט, און ס'איז נישט, אבער ס'איז עפעס, ס'איז, ס'איז א, עפעס א מין שיתוף, אבער, אבער די פראבלעם וואס איז נובע פון דעם איז, אז זיי האבן אנגעקוקט משה רבינו לכתחילה אביסל קרום. יא, יא. יעצט. וואס גייט פאר? וואס זאגסטו? יעצט, די ענין דא איז געווען, יעצט, די סיבה פארוואס דאס איז קען זיין זייער, אה, יעצט, וואס איז די נגיעות צו זאגן אזוי? יעצט חוץ פון דעם אז אז ס'איז דא. many many ראיות אין די פסוקים דא אליין אז די עגל איז קומט replace ן משה און נישט די אייבערשטער, און דאס אז דאס אז אהרן איז involved, און אמת איז דא ראיות פון די פון די ס'איז דא כל מיני קשיות, אבן עזרא איז זעהן עס קוק אן אבן עזרא point ביי point און ממש זייער א שטארקע אופן לכאורה proved אז דא נישט דא קיין עבודה זרה, און ס'קען נישט זיין אז דאס איז געווען עבודה זרה. און עס מוזן זאגן, אדער ווי רבי סעדיה אז ס'איז א דמות פאר די אייבערשטער, וואס דאס איז א ריזיגע פגם, און די אמת איז, זייער א sophisticated mind, א רמבמיסט קען קומען זאגן, אז איינער וואס מאכט א דמות פאר די אייבערשטער איז de facto עבודה זרה ווייל די אייבערשטער האט נישט קיין גוף. אבער דאס איז זייער א כאילו זייער א בעל-בתישע וועג פון judge ן מענטשן. ווייל יא, מענטשן האבן א די פאקט, ס'איז זיכער אז די אייבערשטער האט נישט קיין גוף, עס איז זיכער אז איינער וואס גייט זאגן אז די אייבערשטער האט א גוף, האט א ריזיגע fundamental פגם אין אין זיין פערספעקטיוו. אבער ווען איינער זאגט אז דאס איז א פסל פאר די בורא שמים וארץ וואס האט ארויסגענומען פון מצרים, אלהי אברהם אלהי יצחק ואלהי יעקב, עס איז נישט דא נאך איינער, און דאס איז אדער אז די מוז עס represent אים, וואס okay, אדער דאס איז א פסל ווי ער איז נתגלה. יעצט פיין איז ער א א פוגם און און ער איז א און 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 ער איז עובר אויף זיבעציג לאווין אבער נישט קיין עבודה זרה ווייל ער איז נישט עובר די עפעס אנדערש חוץ פון יעצט ווי איך האב געזאגט ס'איז דא נאך די די מ'קען עס נעמען צוויי וועגן right אדער אז זיי האבן געדינט די פסל אלס א representative פון די אייבערשטער אליין אדער אלס אלס א א representative פון משה, מ'קען עס אביסל fine tune ען און זאגן אזוי ווי חזל זאגן אז ווען זיי האבן געזען אויף ביי הר סיני האבן זיי געזען די מרכבה און אויף דעם איז געווען א תבנית שור, האבן יא אזוי שטייט אין מדרש האבן זיי געוואלט מאכן א א מרכבה, יא אשר ילכו לפנינו איז פשט איז אז אז דאס איז א וואס איז וואס איז זייער שרעקעדיג איז אז בעצם וואס זיי זאגן איז אז אונז וויל מיר מאכן א א ארון א ארון יא. און ס'וועט נישט זיין אפגעפרעגט איינער וואס גייט זאגן אז די כרובים, און איך האב זיך איינגעהאלטן עס זאגן לעצטע מאל, און פארשטייט זיך איך קען זיך נישט איינהאלטן פון זאגן זאכן, אז די כרובים אויף דאן קען זיין זענען געווען עגלים. יעצט פארוואס זאל איינער זאגן אזוי? אפאר סיבות. אין פרשת בראשית שטייט אז מקדם לגן עדן איז געווען כרובים. דארט טייטשן אבן עזרא, בכור שור און אנדערע, רשבם קען זיין, אז כרובים דארט מיינען אקסן. יעצט ס'איז אזעלכע געטליכע אקסן, כאילו מיט פליגלעך און whatever, יא? אבער בדמות שוורים. נאך א סיבה אזוי צו זאגן איז אין יחזקאל רופט ער עס אמאל א כרוב און אמאל א שור. יא ס'דא פני נשר, אריה, אדם, און אין איינמאל שטייט שור און די צווייטע מאל שטייט כרוב. זעסט אז כרוב איז מתחלף מיט שור. איז אויב אזוי איז בעצם וואס כלל ישראל פאדערט דא איז צו מאכן ויהי בנסוע הארון ויאמר משה כי אם ה' בפי צמח מצוה בני בניך, צו מאכן א געוויסע מרכבה פאר די אייבערשטער, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט באריכות אז די ארון איז א מרכבה ווי ווי די אייבערשטער פארט צוזאמען מיט כלל ישראל, איז כלל ישראל דאס געווען, אויב אויב דאס איז געווען משה רבינו ביז יעצט, אדער משה רבינו וואלט אראפגעברענגט די לוחות און דאס וואלט ווען געווען די די מרכבה פאר די אייבערשטער, יעצט אז משה רבינו איז נישט דא גיימיר אונז עס אליין מאכן, אונז וואס אונז וויל מיר דא מאכן איז א מרכבה, אזוי ווי אונז האמיר געזען אויף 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 מעמד הר סיני כביכול אז די אייבערשטער איז רוכב על כרוב, די אייבערשטער איז רוכב אויף א שור, גייען אונז מאכן א שור אז די אייבערשטער זאל רוכב זיין אויף די שור. יעצט נאך א ראיה, וואס מיין איך איז א מורא'דיגע שטארקע ראיה, צו צו די רבי יהודה הלוי, אבן עזרא, רמבן, און די אנדערע וואס זאגן אז ס'איז נישט דא געווען קיין עבודה זרה ממש, איז אז ס'איז דא א פירוש אין תנך אויף די מעשה פון די עגל, און דאס איז ירבעם בן נבט. ירבעם בן נבט האט געשריבן א פירוש אויף די מעשה. ווייל ירבעם בן נבט האט געוואלט די אידן זאלן נישט גיין קיין ירושלים, האט ער געמאכט צוויי עגלים, איינס אין דן און איינס אין בית אל. און די מאדעל וואס ער האט געבויט זיין סיסטעם איז געווען אויף די עגל. וויאזוי ווייס איך? קען איינער קוקן דעם זיך? הערטס הערטס וואס שטייט דא. שטייט אזוי, אז ירבעם האט געזאגט ער זאל האבן מורא אז די עולם גייט יעצט צוריק גיין צו רחבעם קיין ירושלים און איך וועל זיין אויס קאפעליטש מאכער, וואס האט ער געטון? הער וואס ער האט געטון. ויבן ירבעם את שכם, ויאמר ירבעם בלבו, עתה ישמע לך בית דוד, אם יעלה פיין, פיין, ויבוץ המלך, ויעש שני עגלי זהב, ויאמר אליהם רב לכם עלות ירושלים. עס דארף נישט, עס איז א pain ארויפצוגיין, דארף נישט ארויפגיין ירושלים. הנה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. יא? וישם את האחד בבית אל ואת האחד נתן בדן. ויעש את בית במות, ויעש כהנים, מקצת העם אשר לא היו מבני לוי. ער האט גענוצט מענטשן נישט פון שבט לוי, און האט זיי געמאכט כהנים, פאר זיינע עגלים. און געמאכט א חג, בדא חג מליבו, ויעל און ער האט אליין מקריב געווען קרבנות דארט. And to add a cherry on the pie, נו, וויאזוי וויאזוי האבן וויאזוי האבן ירבעם'ס קינדער געהייסן? 10 points אויב anyone חוץ פון שלום ווייסט. So, איין זון נדב און די אנדערע זון אביהוא. Okay? So, מ'דארף דא, מ'דארף זיין בלינד. ירבעם האט גענומען אהרן אלס זיין role model, so to speak. יא, case in point, ער האט געגעבן זיינע קינדער נעמען נאך אהרן'ס קינדער וואס, by the way, אהרן'ס קינדער וואס זייער פגם איז אויכעט געווען א ענין פון אש זרה אשר לא ציוה. ער האט גענומען כהנים וואס זענען נישט מבני לוי, אזוי ווי ביי די עגל איז נישט געווען קיין בני לוי וואס האבן געדינט די עגל, ער האט געמאכט עגלים, און ער האט literally געזאגט אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, ער האט verbatim גע quote די עובדי העגל. יעצט, ירבעם איז נישט געקויפט עבודה זרה. ניין, ירבעם זאגט, ירבעם זאגט אז ער האט גערופן אין front פון די עגל און ער האט געזאגט אלה אלהיך ישראל. So ירבעם basically האט געבויט עגלים, יעצט וואס האט ער געבויט עגלים? צו replace ן די בית המקדש אין ירושלים, ס'איז נישט קיין עבודה זרות, דאס אז די עולם אנשטאטס גיין דינען די אייבערשטער אין ירושלים זאל מען דינען די אייבערשטער אין בית אל און אין דן. עס איז מפורש אין די פסוק ביי אחאב, שטייט אין די פסוק אז אחאב איז אזא גרויסער רשע, פארוואס איז אחאב אזא גרויסער רשע? זאגט די פסוק, ואחאב בן עמרי איז געווען א געפערליכער רשע, ויעש אחאב בן עמרי הרע בעיני השם מכל אשר לפניו, ער האט געטון ערגער פון יעדער וואס איז געווען פאר אים, ויהי ינוקא לכתו בחטאת ירבעם בן נבט, ס'איז געווען גרינג פאר אים די עבירות פון ירבעם בן נבט, ויקח אשת איזבל בת אתבעל מלך צידונים, וילך ויעבד את הבעל וישתחוה לו. So, so ירבעם האט געטון ערגער פון, אחאב האט געטון ערגער ווי ירבעם, פארוואס? פארקערט, ס'איז געווען בקטנה פון ירבעם. וואס האט ער געטון? ער האט געדינט בעל. יעצט שטייט דא אז ירבעם'ס עגלים איז א גרויסע עבירה, און ויעש הרע בעיני השם, און וועגן דעם איז ירבעם און זיינע קינדער און זיין גאנצע בית ירבעם איז אויסגע'שחט'ן געווארן און אויסגעהארגעט געווארן אזוי ווי בית אחאב, און יעדער רשע אין מלכות בית ישראל איז זאגט כירבעם בן נבט. יא, ירבעם בן נבט איז די דוגמא פון א חוטא ומחטיא את הרבים, אבער ער איז נישט קיין עובד עבודה זרה. ער האט געמאכט עגלים וואס אלס אן alternative צו די כרובים. אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, און ס'איז דווקא נישט עבודה זרה, אזוי ווי מ'זעט ביי אחאב. איז איז זעסטו דא אז פיין, איז האמיר דא א. אה, יעצט דאס דאס איז די שאלה, די שאלה איז איז וואס איז די reaction? וואס איז פשט אויב so אונז האבן לויט די די מהלכים וואס אונז האבן געזאגט אז די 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 יא אונז די די מהלך פון רבי יהודה הלוי און אבן עזרא און איך recommend און די רמבן, איך recommend באמת די עולם זאל אדורך לערנען די לאנגע אבן עזרא, ס'איז beautiful ס'איז געשמאק ס'איז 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 delicious. כדרכו, ווען ווען ער איז מאריך איז עס מורא'דיג געשמאק. יעצט, so, די אבן עזרא און די רמבן, איז אלע וואס זיי אלע זאגן אז די idea פון די פון די פון די פון די עגל איז געווען כעין די עגלים פון ירבעם, וואס דאס איז כעין די כרובים שפעטער וואס די אייבערשטער גייט אליין הייסן צו מאכן, און דאס איז ויהי בנסוע א מרכבה צו די אייבערשטער, צו מאכן אדער א פלאץ ווי די אייבערשטער זאל זיך מתגלה זיין, א פלאץ ווי די אייבערשטער זאל שוכן זיין, און די idea איז, יעצט מען טאר דאס נישט טון, און ס'איז מבואר אין די פסוקים אז מען טאר עס נישט טון, אבער עס איז נישט עבודה זרה, עס איז נישט betray ען די גאנצע ברית. פרעגט נפתול'טשע, אויב אזוי וואס איז פשט אין די אייבערשטער'ס reaction, פארוואס קומט זיך זיי כליה? נאר די אמת איז. יעצט, okay, so וואס איך מיין איז, אז וואס איז די גרויסע עבירה פון לא תעשו אתי אלהי כסף ואלהי זהב? וואס וואס bother ט די אייבערשטער אזויפיל? וואס גייט אים אן? פשט אזוי, איך פארשטיי די אייבערשטער וויל נישט מען זאל מאכן א דמות פאר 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 בעל, יא דאס איז דאס איז עבודה זרה, אבער אין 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 ואתחנן, יא, ווי משה רבינו געבט די גאנצע די גאנצע דרשה, יא, וואס שטייט דארט? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונה. געפערליך, יא, meaning ס'איז די ארגסטע. לא ראיתם כל תמונה, יא, ער פארט אריין אין כלל ישראל, נישט אז מ'זאל נישט מאכן קיין דמות פאר עבודה זרה, אז מ'זאל נישט מאכן קיין דמות פאר די אייבערשטער וואלט דאס גארנישט געזען. און איך בין דארט געווען, איך ווייס ענק האבן גארנישט געזען. יעצט וואס ברענט אים איז ווייל די טאג וואס דו הייבסט אן מאכן א דמות פאר די אייבערשטער האט זיך אנגעהויבן עבודה זרה. איך מיין איך מיין ס'איז ס'איז self understood. יא, ס'איז איינער איינער זעהט דא א מרכבה פאר די אייבערשטער און איינער איז מתייחס צו דעם אלהות. ס'איז ס'איז נישט נאר אביזרייהו דעבודה זרה, ס'איז די די ס'איז די beginning of the end. און אויב כלל ישראל האט געמאכט א פסל נאכדעם וואס אתה הראת לדעת כי השם אלוקינו מלבדו און זיי האבן געזען איז דעמאלטס איז finished איז איז די beginning of the end. Again די מוזט נישט אויף די מוזט נישט צוקומען צו יעצט פארשטייט זיך אויב ס'איז עבודה זרה ממש איך הער איז אסאך מער expressed אבער אפילו אויב ס'איז די beginning פון עבודה זרה, און די פאקט אז וויפיל מאל די אייבערשטער האט געזאגט לא תעשה אלהי כסף ואלהי זהב, און די אייבערשטער האט געזאגט זאלסט נישט צו מאכן, זיי האבן עס יא געמאכט, און דאס בעצם אזוי ווי ביי ירבעם אליין, די פסוק רופט, אזוי ווי די פסוק איז מתייחס צו ירבעם'ס עגלים, נישט עבודה זרה, די פסוק רופט עס אן ממש אלהי זהב, אזוי ווי די עגל, ווייל ס'ווערט בעצם אלהי זהב, ס'גייט ווערן אלהי זהב automatically, ס'איז אוממעגליך עס זאל נישט ווערן אלהי זהב. גיב מיך א מינוט. יעצט איין מינוט. פיין. יעצט, פיין, איז דא דא אפאר מהלכים פארשטיין די ענין פון די די מעשה דא וואס איז געווען מיט דעם עגל, און. ווי לאנג גייט עס שוין? נע. פיין. איז יעצט, אוי וויי רבונו דעלמא כולא. איך וויל נאר מעורר זיין איין איין זאך אז, by the way, okay. איך וויל נאר מעורר זיין איין איין קליינע נקודה, עס איז נישט קליין, עס קען זיין גאנץ א essential נקודה, אז אויב מען גייט גיין מיט די מהלך אז כלל ישראל האט דא געמאכט עפעס מען קען רופן מעין די כרובים, איז אויב אזוי דארף מען טאקע פרעגן וואס איז די גרויסע פגם? פיין, סך הכל די אייבערשטער זאגט מען טאר נישט מאכן כרובים, איך פארשטיי, אבער ס'איז כמעט אזוי ווי שעטנז, יעצט איז נישט ממש אזוי ווי שעטנז, פארשטייט זיך, ווייל דאס איז אביזרייהו דעבודה זרה, אבער אויב די אייבערשטער גייט הייסן מאכן כרובים, איז אויב די אייבערשטער גייט הייסן מאכן כרובים, איז איז וואס איז די וואס איז די תביעה, וואס איז די טענה? איך מיין שטעל דיך פאר אז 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 די אייבערשטער זאגט, און נאכדעם פינף מינוט שפעטער זאגט די אייבערשטער אליין. ווען מ'זאל עס טון. איך האב נישט געגעבן קיין משל, איך האב יעצט געזאגט די זאך אליין, יא. אבער דאס איז, דו כאפסט די פראבלעם, די פראבלעם איז אז די אייבערשטער איז מתייחס צו כלל ישראל, זיי האבן געטון די ערגסטע זאך, mind you כלל ישראל ווייסט נאכנישט וועגן די כרובים, right? ווייל זיי האבן נאכנישט געהערט תרומה תצוה, משה האט עס געהערט אויבן. אונז ווייסן מיר נאכנישט וועגן די כרובים. so שטעל דיך פאר ווי אזוי אונז דארף מיר עס perceive ן. אונז ווייסן מיר גארנישט. אונז פון אונזער אייגענע initiative האבן אונז פארשטאנען אז מען דארף דא האבן עפעס אשר ילך לפנינו. עפעס א סגן, עפעס א א א מרכבה פאר די שכינה. so אונז זעמיר אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע געדאנק. יעצט אונז זעמיר נישט קיין מערצים. די סיבה וואס אונז זעמיר אזוי אויפגעקומען איז ווייל אונז האמיר געזען, אונז זעמיר בעלי רוח הקודש. אונז האמיר געזען ביים מעמד הר סיני ווי די אייבערשטער איז אראפגעקומען, רכב רכבי רבבות אלפי שנים, די אייבערשטער איז ארויפגעקומען וירכב על כרוב, די אייבערשטער איז געקומען אויף כרובים, די אייבערשטער איז געקומען אויף שוורים, פני שור לארבעתן, די אייבערשטער איז ארויפגעקומען, די אייבערשטער איז געקומען מיט די מרכבה וואס האט א פני שור, און און כלל ישראל האט דאס געזען. און וועגן דעם ווען כלל ישראל האט געמאכט א צורה האבן זיי געמאכט א שור. קומט די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים בני אבות זקן טף ואנוש ביום אחד. און א וואך שפעטער זאגט די אייבערשטער איך האב א מורא'דיגע ציווי זאגט משה רבינו, מען גייט מאכן כרובים. יעצט, ס'איז שווער, וואס איז, קען זיין א נקודה וואס מען דארף דא מעורר זיין, איז אז און דאס האט אסאך צו טון מיט ירבעם'ס עגלים אויכעט, און די אז ס'איז דא דא א ויקומו לצחק, גיי מיר צוריק צו די צו די ווען משה רבינו האט צובראכן די לוחות, משה רבינו האט צובראכן די לוחות, וירא את המחולות ווי תרגום אונקלוס זאגט, יא, קול ענות אנכי שומע קול דמחייכין. יעצט א מורא'דיגע נקודה וואס מ'דארף דא פארשטיין, פארוואס איז די לצחק אזא central נקודה דא? לצחק מיינט הוללות, פריקת עול, קול דמחייכין. יעצט א גרויסע עבירה, עבודה זרה איז אבער אסאך א גרעסערע עבירה. יעצט, כלומר, די פראבלעם איז אויב דו מאכסט כרובים און דו ביסט ביסט א פורק עול, וואס איז געשען ביי ביי כמה פעמים אין תנך, יא דארט ביי דוד ווען ער האט ארויפגעברענגט די ארון, פרץ עוזא, יא וואס איז געשען, מ'האט געטאטשט די ארון, יא די ארון האט זיך געגעבן א ריק, און לכבודו פון די ארון, יא דאס איז שוין לכבודו פון די ארון, יא האט די עוזא עס געוואלט אנכאפן, איז ער געשטארבן דארט, כ'ווייס נישט, 75 טויזנט אידן זענען געשטארבן דארט, יא, פינף און זיך האבן צוזאמגעמישט צוויי מעשות? איז ער געשטארבן, און ביי בית שמש, ישי בית השמשי, ווי איז עס געווען? איז דארט געשטארבן 75, בקיצור, טויזנטער טויזנטער מענטשן שטארבן, פארוואס ווייל זיי האבן מזלזל געווען אין די ארון. יעצט, פארוואס ווייל זיי האבן דארט געמאכט א סעודה, וואס איז געשען דארט, זיי האבן געמאכט א סעודה, ביי די, ביי די, ווען די, ווען די ארון איז צוריק געקומען קיין בית שמש, אנהייב ספר שמואל, און וואס איז געשען דארט? לאמיר זען וואס שטייט אין די פסוק, איך קען נישט, איך בין נישט אזוי ווי דיך, איך קען נישט אויסווענדיג. שטייט אזוי. שטייט. והגלו בו על שדה יא, והלוויים הורידו את ארון השם. פיין. ויזבחו זבחים ביום ההוא להשם. ויך באנשי בית שמש כי ראו בארון השם. ויך בעם שבעים איש חמישים אלף איש. ס'איז געווען א ריזיגע מגיפה. פארוואס? ווייל זיי האבן געזען די ארון. און דאס איז א גרויסע מגיפה, ווייל דאס האט שייכות מיט נדב ואביהוא, דאס האט קרובי הקדש, על פני כל העם כבד, דאס האט שייכות מיט די מיט די גאנצע מקדשי תיראי, ממורא מקדש, דאס איז זייער וויכטיג, אויב מען גייט דא, אויב אויב ס'גייט דא זיין השראת השכינה, דארף זיין מורא, ס'דארף זיין כבוד, ס'דארף זיין א ריחוק, ס'דארף, ס'איז געווען כרובים, ס'איז געווען א מרכבה, אבער כרובים האט קיינער נישט געזען, קיינער האט עס נישט געטאטשט, מען איז נישט צוגע בענן ארוה על הכפורת, נישט דא אזא זאך. יא בזאת יבא אהרן אל הקודש בענן ארוה על הכפורת. און אויב דו מאכסט כרובים און דיין גאנצע relationship מיט די אייבערשטער איז פרעסן און זויפן און שיכור'ן און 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 זיך expose ן מיט די ארון, כל דמחייכין, כל דמחייכין איז אויף אזוי ווייט ווי דו האסט עס יא געמאכט אלס א מרכבה פאר די שכינה, קומט דיך צוויי מאל אזויפיל פעטש. יא? איז אויב אזוי איז איז און וועגן דעם האט משה רבינו צובראכן די לוחות. יעצט ווען די אייבערשטער גייט הייסן מען זאל מאכן כרובים איז אויף זייער א אנדערע נוסח. יא, איז ווייל ס'איז באהאלטן. און דאס איז די ענין אז ס'איז. ס'איז דא, און די אמת איז ס'איז במהות אין די relationship, יא? אז א relationship וואס אלץ איז אין די outside איז א מחיל'דיגע relationship, ס'איז גארנישט דא דארט אינעווענדיג. כך מקובלני פון מיין מאמע. יא, אז איך געדענק איך בין געווען א קליינע בחור, און איך בין געווען אין א נישט קיין היימישע פלאץ אויף שבת אמאל, מ'האט געדארפט גיין אויף עפעס א נישט קיין היימישע שמחה, אבער מ'האט געדארפט דארט זיין. און איך בין מיין מאמע, און איך האב געזען דארט איך בין א יונגע בחור און כל מיני זאכן, איך געדענק מיין מאמע האט מיך אזוי אזוי אריינגעזאגט אין אויער, אז מענטשן וואס act ן אזוי אין public איז אינעווענדיג טויג נישט. און איך געדענק ס'איז מיך ממש אריינגעגאנגען אין די ביינער, און ס'איז דא א מורא'דיגע אמת אין דעם. ווייל א אמת'דיגע זאך איז איז דא א איז דא א פלאץ פאר דעם. און און זיכער ווען ס'קומט צו אזא זאך ווי די עצם relationship פון כלל ישראל און די אייבערשטער, און די פלאץ ווי די אייבערשטער איז רוכב און די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה, איז הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר ההיא און finish. נישט דא קיין נישט דא קיין מקום זיך צו פאטשקענען אין דעם. און די fact אז כלל ישראל'ס reaction צו די עגל איז געווען ויקומו לצחק, מיינט אז זייער intention איז געווען rotten to the core. און די גאנצע זאך האט נישט געטויגט. עס איז בא זה ולימד על זה. אויב דיין reaction איז ויקומו לצחק, טויג נישט די גאנצע זאך. יא אבער דאס איז אויב די גייסט, דאס איז האט מען געזאגט לפי רשי. על כל פנים אונז דא represented אפאר מהלכים ווי אזוי מען קען צוגיין דא צו די פארשטיין אביסל פארדייען די tremendously intense פרשה פון די עגל, און again אידך פירוש זיל גמור, און יעדער איינס האט זיך זיין אייגענע הבנה אין די חטא, און די מקום פאר אהרן פאר דעם, די מקום פאר כלל ישראל אין דעם, און די אייבערשטער'ס reaction. און וואס מ'קען ארויסנעמען איין נקודה פון יעדע מהלך וואס אונז האבן געשמועסט, אז די ענין פון עבודה זרה איז אזוי ווי בנימין האט געזאגט אז אז לא עבדו עבודה זרה אלא להתיר להם עריות, דאס איז די ויקומו לצחק, אז די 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 דאס איז די גרעסטע וועג ארויס פון די גאנצע זאך, איז עיבור להם אלהות הרבה, אויב כ'האב אלהות הרבה, many cooks in the kitchen, בין איך נישט שולדיג קיין דין וחשבון פאר קיינעם, איך קען טון וואס איך וויל, קען יעדן טאג דינען א צווייטן, און אויב אזוי איז דא גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, איז דא אלעס, און דאס איז א סיבה, דאס איז ממש הפרת ברית, און וועגן דעם האט משה רבינו צובראכן די לוחות. און די אנדערע מהלך איז, אז ס'איז נישט בעסער אויב דו האסט טאקע א sophisticated idea פון אדער מאכן א פסל פאר די אייבערשטער אליין, אדער א מרכבה פאר די אייבערשטער, כרובים כעין כרובים, און דו מאכסט עס אין די open, און ס'איז נישטא קיין שום פנימיות אין די עבודה, און ס'איז אלץ הוללות און פריקת עול, איז האסטו געמאכט דיין, האסטו, פארקערט, האסטו געמאכט גאנץ, האסטו מחלל געווען דיין גאנצע עבודת השם, איז דיין גאנצע עבודת השם איז א שטיק פריקת עול. און דאס איז אויך א חילול הברית. און זאל מען זוכה זיין צו קענען דינען די אייבערשטער מיט א פנימיות, מיט א דערהויבנקייט.